Xwankilal li xloq'al li Qaawa' chi jo'ka'in. Naq sa' xk'ab'a' li Dios Awab'ej, at K'ajolb'ej, at Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. Laa'in laj Makin, ninxoto li maak chiru li Nimajwal Dios jo'keb' chiru ex was wiitz'in, naq xinmaakob'k chi ink'a'uxl, xinmaakob'k chi waatin, xinmaakob'k chi inb'aanuhem. Jo'wi' xinmaakob'k xb'aan naq ink'a' tz'aqal xinpaab'ank, relik naq nim linmaak chi nintz'aama chiru li Qana' Santa Maria. Junelik tuq'ixq chiruheb' li anjl, chiruheb' li sant, jo'keb' chiru ex was wiitz'in, re naq yaab'al li Qaawa' sa' inb'een, jo'kan taxaq. Chootijoq. B'antiox xaq aawe, at qaDios, at qaYuwa', chiru xaq li hoonal a'in, at inDios, Qaawa' Jesus, xweewu xaq awa' sa' laa woq, sa' laa wuq' awa'. B'antiox aawe, Dios, chaab'il Jesus, xoo'wulak xaq sa' li ro' li kutan awa', xoo'ewu xaq chiru li kutan viernes, yal jun kutan aj chin nakana li xamaan in, at Qaawa', b'antiox aawe. Ut anaqwan, Qaba' Dios, eb' laa walal aak'ajol li chalkeb' re, li k'ulunkereb', at Qaba' Dios, li jo'k'e li yookat chaq chixtoch'b'al li ch'oolej, at Qaawa', sa' li junjunq chi kab'al, ut ninyo'oni ninnaw, Qaawa', naq k'ulunkeb' re, chalkeb' re anaqwan, at Qaawa'. Jo'kan naq, at Qaba' Dios, Qaawa', jo'kaneb' ajwi' li qamisioneer chatenq'ex, Qaawa', jun k'amok chi naq te'k'ulunq, arin, at Qaba' Dios, xb'aan naq a'an at Qaawa' ok eere chi k'anjelak, chixk'amb'al chaq laa waatin, chixk'amb'al chaq laa chaq'rab', cho'q qe laa'o, at Qaawa', li wayko. Jo'kan naq, at Qaba' Dios, ut anaqwan, Qaawa', arin tookanaaq chixk'eeb'al laaloq'al, chi b'ichank, chi loq'onink, Qaawa'. Osob'tesi li k'anjeleb'aal, at Qaawa', osob'tesi li apraat, osob'tesi chixjunil li taqla, li b'osim, chixjunil, at Qaawa'. Xb'aan naq osob'tesiheb' ajwi' laj k'anjel, laj b'ichanel, te'k'anjelaq, at Qaawa'. Jo'kan naq tinkanab' sa' xyi laawoq laawuq' awa'. Jarub' xaqlonal tooruuq toowanq awa' chixk'eeb'al laaloq'al, choohaatenq'a sa' komonil, at qaDios, at qaYuwa'. Chiqab'ihaq li chaab'il na'leb', jo'wi' chaq qe chi wanko'k, at Qaawa', chiru li jun xamaan. Sa sa' li qach'ool, at qaB'Dios, chi tz'aqonk chirab'inkil laawaatin. Naab'al li chaab'il na'leb', naab'al li chaab'il k'a'uxl yookeb' xkotzb'al eb' laj k'anjel chawu, at Nimajwal Yos. Jo'kan naq, at Qaawa', b'antiox aawe, chab'eresiheb' chaq laawalal aak'ajol, chab'eresiheb' chaq laatenamit, at Qaawa', jarub' li chalkeb' re, jarub' li k'ulunkeb' re, at qaB'Dios. Ab'an, at Qaawa', ninyo'oni naq jun k'amok chi naq yooqeb' chi k'ulunk, hoon, at qaB'Dios. B'antiox aawe, at Qaawa', a'an a'in xaq wixib' li nantz'aama li nanpatz' chiru laawoq, chiru laawuq, at qaSantil Yuwa'. Qatz'aamaq re li Qaawa'. At Qaawa', At qaYuwa' wankat sa' choxa, chusilaatranb'il laak'ab'a', chichalq taxaq laanimajwal wankilal, chiru xnakawaj arin sa' ch'och' jo' sa' choxa. Chak'e taxaq qe li qawa rajlal kutan, chakuy chasach qamaak jo' laa'o chiqakuy xmaak maako chiqu, moohaakanaw chi t'ane'k sa' laaleek, choohaakolaq chixjunilal li maa'us. Jo'kan taxaq. Sa' xk'ab'a' li Dios Awab'ej, Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Jo'kan taxaq. Laj Leonal komon, arin tookanaaq chixk'eeb'al xloq'al li Qaba' Dios, chi saasa li qach'ool, yal ajwi' naq ch'olch'o naq ak yookeb' chaq chi k'ulunk lix tenamit li Qaba' Dios, jun k'amok chik te'k'ulunq li qamisioneer sa' li qayanq, ab'anan ut yaa'o li wayko, yooq li b'ichank yooq li loq'onink, jo'kan naq anaqwan a'an chik Leonal, laa'ex laj wajb'anel, laj b'ichanel rik'in li loq'laj b'ich a'in. Jo'kan yoko jo'ka'in naqatikib' xk'anjel li Qaawa' rik'in li loq'laj tijok ut oxeye jun k'ab'ok jun li b'ich ak xqawotz ut chi jo'ka'in xtenamit li Qaawa' taqayb'ini jo' ajwi' li yookeb' chi laq'e sa' li producción central Chelak ut ajwi' li producción Pentecostés oficial alita toeril pianajwank jo'kan naq li xtenamit li Qaawa' li k'ateruanq chi k'ulunk yal naqayo'oni naq yookeb' chi qilal ut chi jo'ka'in naqak'e chi numtajenaq sa' xch'oolej ajwi' naqak'e sa' xch'ool li profesor Andrés li tixk'am li producciones ut ajwi' li domingo chi jo'ka'in taqak'e xloq'al li Qaawa' sa' komunil yooko chi b'ichan rik'in jun li b'ich wan sa' li perel 115 wi li Dios wan qik'in ex qamiiw maajun wa te'numtaaq sa' qab'een eb' li xik' nako'ril nako'xtz'eq moxuwak li Qaawa' tooxtenq'a cha relik chi yaal li ani xik' na'ile' chixjunil reyal xb'aanunkil li us li chaab'ilal reyal maak'a' tqaxuwa maak'a' taqak'uxla li Qaawa' tooxtenq'a a'an li xloq'al chixjunil k'a'aq re ru taqak'ul naq yooko xraab'al li Qaawa' chixjunil taasutq'iiq chaq chaab'ilal usilal cha li qaloq'laj b'ich jo'kan naq tob'ichanq ut naqak'e xloq'al li Qaawa' rik'in loq'laj b'ich a'in b'ichan li xtenamit li Qaawa' li te'k'ulunq ut arin wanko laa'o chi saasa li qach'ool ut naqab'icha ut naqak'e xloq'al li Qaawa' Jesucristo. Yoko xtikinkil li k'anjel, naqak'e xloq'al li Qaawa' Jesucristo, jun chi li b'ich li tinwotz, ya naqakanab' ajwi' xhoonal li qech aj k'anjelil jo' Eduardo, tixk'am ajwi' chaq li qab'ich ut taqawotz li k'anjel, ya chi jo'ka'in, yoko chi b'ichaw taqak'e xloq'al li Qaawa' rik'in jun chi li b'ich wa sa' li perel 111, jo' xloq'al li Qaawa' Dios, taqapa ut taqara, naq toowanq sa' junajil sa' xk'ab'a' Qaawa' Jesus, cha. Lek chi yaal li wank sa' jun li jay, li usilal, li chaab'ilal tixk'e li Qaawa', jo'kan naq tob'ichanq ut naqak'e xloq'al li Qaawa' rik'in li loq'laj b'ich, naxye chi jo'ka'in. yoko xk'e xloq'al li Qaawa' sa' komonil pe'yaal naqakanab' xhoonal li qechaj k'anjelil Juan Eduardo xhoonal chik tixk'am chaq junaq kuyaq li qab'ich ut chi jo'ka'in naqakotz li k'anjel. Mak'a naxye sa sa' li qach'ool rilb'al qib' naqak'e xsahil eech'ool laa'ex li qana' Qaawa' li ak xexk'ulun b'antiox eere xqamaatani jun chik li kutan a'in viernes sa sa' li qach'ool xninq'inkil li qayu'am sa' xk'ab'a' li qulaninkil xb'aan li Qaawa' li qaDios jo'kan naq nim xsahil qach'ool rik'in li qaxamaanil taqlaak. Jo'kan naq naqab'antioxi eere li kutan a'in a'an jun hoonal b'arwi' xwan li k'anjel sa' eek'ab'a' laa'ex li tenamit ut sa' eek'ab'a' ajwi' laa'ex li wankex sa' li ab'laj tenamit. Wan jun li k'anjel xb'aanumank a'an chirix li xsiib'al kach'inaq reheb' li wankeb' sa' rajb'al li ru a'an li uxtaanank. Jo'kan naq lim xsahil qach'ool rik'in li jo'nimal li jo'ch'inal li na'uxmank sa' xk'ab'a' li qaloq'laj Santil Misión. Jo'kan naq naru naqab'icha junaq li b'ich naxye li qapaab'aal tento naq taak'utunq chan rik'in tz'aqal li uxtaanank chan. B'antiox eere wan xk'ehok re li tumin, wan xk'am chaq li azúcar, wan xk'am chaq li fideos, a'ya k'aru xek'am chaq. B'antiox eere laa'ex li tenamit li ak xexk'ulun ut li toj maji' neke'xk'ulun mak'a tqajalex xb'aan naq toj yookex chaq. Jo'kan naq naqak'e naab'al xsahil eech'ool a'an a'in li hoonal li xwank sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Jo'kan naq choob'ichanq b'i' chi anchal li qach'ool rik'in li b'ich li yookin xyeeb'al sa' xk'ab'a' li k'anjel li xwan chiru li kutan a'in sa' xk'ab'a'eb' li qa misionero li wankeb' wi' xkak'al xe'xb'aanu li xtaqlankil. Jo'kan naq choob'ichanq b'i' chi jo'ka'in. Li qapaab'aal tento naq taak'utunq rik'in tz'aqal li uxtaanank. Qaawa' Jesus a'an laj uxtaan, jo'kan naq naxk'ut chiqu laa'o li wanko sa' xb'een ruuchich'och' a'in, naq tento sa' qab'een ajwi' tooruuq chi okenk, tooruuq ajwi' xtenq'ankil qib' chiqu chiqib'il qib', jo'kan naq yooko chixb'ichankil li loq'laj b'ich a'in. Jun chik li b'ich naxye, Qaawa' Jesus chan, jwal nim laawuxtaan, jwal nim laarahom ut laab'aanuhom chan, yaal tz'aqal. Qaawa' Jesus naxb'eek sa' ruuchich'och' a'an li xb'aanu, xtaw li yaj, xtenq'aheb', xtaw li ra wankeb', xb'aanu jo' chanru li naqb'aanu, jo'kan naq nasaho' li qach'ool jo' naxye li aatin naq li k'aru us teeb'aanu chan reheb' linkok' iitz'in we chan li Qaawa'. Jo'kan naq nim li ruxtaan li Qaawa' Jesus, jo'kan naq nasaho' li qach'ool naq toob'ichanq rik'in li xb'ichul ajwi' li loq'laj k'anjel a'in li xwank chiru li kutan a'in viernes. Qaawa' Jesus, jwal nim laawuxtaan, jwal nim laarahom ut laab'aanuhom. Qaawa' Jesus, jwal nim laawuxtaan, jwal nim laarahom ut laab'aanuhom. Lix nakara a'aneb' li yaal, jo'kan laa'o wan sa' qab'een. Tenq'anb'ileb' sa' li rahilal, aran k'utum xloq'al li Dios. Qaawa' Jesus, jwal nim laawuxtaan, jwal nim laarahom ut laab'aanuhom. Qaawa' Jesus, jwal nim laawuxtaan, jwal nim laarahom ut laab'aanuhom. Wankeb' sa' li qayanq, tenq'anb'ileb' sa' li rahilal, ut maajuneb' ink'a' chixb'aanunkil li uxtaanal. Qaawa' Jesus, jwal nim laawuxtaan, jwal nim laarahom ut laab'aanuhom. Qaawa' Jesus, jwal nim laawuxtaan, jwal nim laarahom ut laab'aanuhom. Jesus kixye reheb' tzolom, cheb'aanuhaq li usilal, at tzolonel cho'atenq'a chixb'aanunkil jo' xab'aanu. Qaawa' Jesus, jwal nim laawuxtaan, jwal nim laarahom ut laab'aanuhom. Qaawa' Jesus, jwal nim laawuxtaan, jwal nim laarahom ut laab'aanuhom. Jun sut chik namatyox eere li usilal, li k'anjel, li xb'aanumank chiru li kutan a'in sa' eek'ab'a' laa'ex. Wi maak'a'ex, maak'a' naru naqab'aanu, jo'kan naq naqaye, b'antiox leetenq', jo'kan naq nasaho' li qach'ool. naqak'e xloq'al li Qawa' Dios. Jun chik li b'ich naxye, K'a'ru us teeb'aanu, chan, reheb' lin kok' iitz'in, chan, chijultiko'q eere wi nab'aanumank, chan ajwi' li loq'laj b'ich. Jo'kan naq tqab'icha li b'ich a'an re ajwi' li jo'ch'inal jo'nimal li xwan xb'aanunkil chiru li loq'laj kutan a'in. Jo'kan naq choob'ichanq sa' li 113. A'an a'in li xb'ichul li k'anjel li xqab'aanu chiru li kutan a'in. Ut a'an a'in li tixpatz' ajwi' qe li Qaawa', ab'anan ink'a' taasachq sa' qach'ool naq rik'in ajwi' li qas li qiitz'in tqab'aanu jo' naraj li Qawa' Dios. Jo'kan naq wankeb' chik li b'ich tqab'icha rik'in Qawa' Edgar ut anaqwan a'an a'in li xsahil inch'ool li naweek'a ut a'an a'in xyaalal li k'anjel li yo chi wank sa' xk'ab'a'eb' li xtaql li Qawa' Dios. Chi jo'ka'in yooko xk'e xloq'al li Qaawa' sa' komonil, nokob'ichank ut naqak'e xloq'al li Qaawa' man taqawotzko junaq li qab'ich sa' li q'eqchi' chi xa'a taqawotz junaq we'aq li qab'ich sa' li kaxlaatin ut naqak'e xloq'al li Qaawa' rik'in loq'laj b'ich. Jo'kan naq naqab'icha jun li b'ich naxye, Winq aj Galilea, at Jesus aj Nazaret, b'ar yookat chi xik chi k'anjelak laa'at, nakapuktesi li xchaab'il esil ut nakak'irtesiheb' li junjunq chi yaj. Chanko sa' li perel 130 re li qab'ichleb'aal, jo'kan naq taqab'icha li b'ich ka'in relik chi yaal naq xe'chal li qamisionero b'echa xpuktesinkil resil li Qaawa' Jesucristo, jo'kan naq naqab'icha li b'ich ka'in chi sa sa' li qach'ool ut naqak'e xloq'al li Qaawa' chi jo'ka'in. Jo'kan li kotalimank li yokex chi k'ulunk naqak'e chi numtajenaq xsahil sa' leech'ool pe'yaal yo b'ayaq li loq'laj ke ab'an maa'at qaja'lex xwankilal li Qaawa' li naxk'e chaq sa' li qab'een. Jo'kan naq yoko chi b'ichank rik'in jun li b'ich wank sa' li kaxlaatin. Junto a ti, María, como niño quiero estar, tómame en tus brazos, guíame mi caminar cha. Ewer yokex xpatz'al li loq'laj b'ich a'in ab'anan tojo' taqawotz anaqwan maak'a' li hoonal pe'yaal. Jo'kan naq chi jo'ka'in naqak'e xloq'al li Qaawa' wi naq yo chi ilok re li kipatz'ok li b'ich chiru kutan ewer naqak'e chi numtajenaq sa' li xch'ool. Chachal qach'ool naqawotz ut naqak'e xloq'al li Qaawa' rik'in li loq'laj b'ich. xloq'al li Qaawa' b'echal jun chi li b'ich xkosel qab'ichleb'al ajwi' kaxlaatin. La dulce presencia de Dios está en este lugar, el Espíritu Santo sobre la iglesia se va a derramar. Jo'kan rikchichal li xwankilal li Qaawa' chihilanq sa' xb'een li qatijleb'al kab' b'arwi' naqak'e xloq'al li Qaawa' ut ajwi' li qayu'am b'echal jo'kan naq naqab'icha chi sa sa' li qach'ool o naqab'icha naqak'e xloq'al li Qaawa' naqayo'oni naq te'xb'ichanq la xtenamit li Qaawa' o naqak'e xloq'al chi jo'ka'in. Y ese sentimiento que le cantamos al Señor. La dulce presencia de Dios está en este lugar. El Espíritu Santo sobre la iglesia se va a derramar. Si quieres sentir también como yo la presencia de Dios, levanta tus manos y abre tu boca y alaba al Señor. Solamente alábale, solamente alábale con el corazón. Solamente alábale, solamente alábale, solamente alábale con el corazón. Que gocen el grito de cantamos. Y el gozo de los cristianos católicos. Y dice el coro. Solamente alábale, solamente alábale, solamente alábale con el corazón. Solamente alábale, solamente alábale, solamente alábale con el corazón. Solamente alábale, solamente alábale, solamente alábale con el corazón. Utlak, nasaw li qach'ool, rik'in naq nakok'ulun, jo'kan naq b'antioxej li Qaba Dios, yoko chub'ichank li yoko chuk'ulunk ut la'ex ajwi' li komonil li toj yokex chaq naqak'e naab'al xsahil eech'ool. Jo'kan ajwi' li xsahil qach'ool, li yoko rab'inkil sa' xk'ab'a' li wankeb' chi k'anjelak aran Estados Unidos, naqak'e xsahil xch'ool qana Erlinda, yo chixyeeb'al li chaab'il na'b'ej. Wan aran lix mayej xkanab' jun boos sa' li azúcar. Naqak'e xsahil aach'ool qana' Erlinda, yookat chi tz'aqonk, yookat chi xk'eeb'al reetal li k'anjel li yoo chi uxk sa' li qak'aleb'aal, b'antiox aawe, li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe. Jo'kan ajwi', qawa' Alberto, nank'e xsahil aach'ool, nakataqla chaq li azúcar re li ninq'e li Qaawa' re li tenamit a'in, jo'kan naq nink'e xsahil aach'ool, qawa' Alberto, jo'kan naq sa sa' inch'ool, nanb'antioxi aawe ut li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe. Jo'kan naq naab'al, naab'al li mayej li yoo chi k'ulunk sa' eek'ab'a' laa'ex li jarub'ex li wankex aran chi k'anjelak sa' li ab'laj tenamit, nink'e naab'al, naab'al xsahil eech'ool, ex qalal qak'ajol. Jo'kan naq nink'e xsahil eech'ool rik'in li misión a'in, yooko chi ninq'ik, yooko chi b'ichank, jo'kan naq naqawotz chi junaq li b'ich, naxye rik'in loq'laj santil misión chan. Nasaho' li qach'ool naq yoo li misión sa' li qak'aleb'aal. K'ajo' xsahil qach'ool naqeek'a naq li Qaawa' Jesus rochb'eeneb' chaq laj misioneer. Relik chi yaal, li xtaql li Qawa' Dios wi' xkak'aal yookeb' xb'aanunkil xtaqlankil sa' li qayanq, Qawa' Jesus yoo chi aatinak sa' li qajunkab'al. Ninnaw naq ok re xk'ulb'al rib' jun kutan aj chi wulaj. Wan tana ka'kab' aj chi lix kab'al, wan tana ka'ka chi lix kab'al, wan tana ox ox aj chik. B'antiox re li Qawa' Dios, wulak re chixjunil lix k'ihal jo' xe'xye li qa li nakab'eresin li qak'anjel 219 chi kab'al ok re xsutinkil li wi' xkak'al chi misioneer. Jo'kan naq choob'ichanq b'i' rik'in loq'laj santil misión yo chi wank sa' li chihab' a'in 2024. Rik'in loq'laj Chexwulak ajwi' xkutankil li xb'antioxinkil chiruheb' laj k'anjel sa' xk'ab'a' naq xe'xmaatani oob' li kutan. Jun kutan aj chik wulaj, jo'kan naq aajel ajwi' ru xyeeb'al b'antiox eere laa'ex laj misioneer. Yookeb' chi ok sa' li qayanq, qak'eeqe' naq xsahil xch'ool xe'xmaatani li oob' kutan sa' xk'anjel li Qawa' Dios. Xe'wulak chaq kaw raj, naj raj, xik raj ab'anan, b'antioxeb' re jo'kan naq yooko chixtikib'ankil li b'antioxink sa' xk'ab'a' naq ka'aj chi wulaj. Wulaj jun kutan aj chik, kab'ej yaxik aj chik, pues jo'kan naq naqaye b'antiox eere laa'ex laj k'anjel chiru li Qaawa', yooko chi ch'utlaak, a'ano a'in li ak xook'olon, b'antiox eere laa'ex li qana' Qaawa', ab'anan ink'a' nanaw mare ink'a' jwal tootaq, kunanaw ta, mare sa' xk'ab'a' li xiik ajwi'. Ab'anan sa sa' li qach'ool xloq'onink ru li Qawa' Dios. Jo'kan naq naqab'icha chaq jun li b'ich naq ye, laa'in laj misioneer chan, laa'at laj misioneer, laa'o xqajunilo laj misioneer chan. B'antiox re li Qaawa' wanko arin chixninq'inkil yookeb' xk'amb'al li qab'e. Jo'kan naq li xook'ulun jwal us tooxaqliiq qajunilo xb'aan naq laa'o laj misioneer. Qak'e xloq'al li Qawa' Dios rik'in li b'ich a'in ut rik'in xsahil qach'ool qak'e xloq'al li Qawa' Dios. Toob'ichanq naru naqak'e ajwi' li quq' sa' xk'ab'a' li xsahil qach'ool. Laa'in aj misioneer, Sa' li qach'ool, ak xe'k'ulunk sa' li qayanq li xtaql li Qaawa' li wiib' xka'k'aal chi aj k'anjel. B'antiox li qahoonal ak yooko chi b'ichank, ak yooko chi royb'eninkil qib' jo'k'ihal tana li took'ulunq sa' xk'ab'a' li b'ichank. Jo'kan naq li hoonal chik cho'q re li yo chi xk'amb'al li k'anjel, jo'kan naq naqak'e xsahil xch'ool ajwi', qawa' xb'eenil a'an ajwi' yo chi b'eresink li loq'laj k'anjel. B'antioxi li Qawa' Dios, sa sa' li qach'ool, xtenamit li Qawa' Dios, ak naqil naq wankeb' chik ak li qamisioneer ak xe'k'ulun chikan, ab'an li qa'o li chalaq maak'a'o, ab'an ink'a' naqanaw mare yookeb' chaq ut malaj ink'a' naqanaw naq yo li loq'laj hab', pero maak'a' tqajale a'an jun li qosob'tesinkil. Jo'kan naq qak'e qe naq xsahil xch'ool li qamisioneer xb'aan naq ak wankeb' sa' li qayanq ut sa' komonil tqak'e xsahil xch'ool xb'aan naq naqil naq saheb' sa' xch'ool. B'antioxi li Qawa' Dios, jo'ka'in Yal jun kutan naq chiru laj ma neke'xraq lix k'anjel jun xamaan por b'antioxil li Qawa' Dios, saheb' sa' lix ch'ool, pues, jo' naq kilaa'o sa sa' li qach'ool chirochb'eeninkil chaq, ut anaqwan, pues, jo'kan naq naqil naq ak xe'k'ulunk sa' a'in. Jo'kan naq sahil ch'oolej cho'q eere, jo'kan naq qak'ehaq ajwi' junaq xsahil xch'ool li Qawa' Jesus, xb'aan naq a'an a'an sa' xk'ab'a' a'an yookeb' xb'aanunkil lix k'anjel ut sa' xk'ab'a' a'an yookeb' chaq maak'a' neke'il, maak'a' neke'xtaw, saheb' sa' xch'ool, xb'aan naq wank laj eech re li k'anjel. Wi ta raj maak'a' aj eech re li k'anjel, mare raj ink'a' raj wank raj tana ak xlub', mare wank raj tana ak ink'a' chi sa sa' xch'ool. Pero li Qawa' Jesus, xb'aan naq a'an tz'aqal a'an li naqab'oqok chaq qe naq yooko chaq chi tuulanik chiru junjunq li kab'al. B'antiox re li Qawa' Dios, jo'kan naq anaqwan sahil ch'oolej cho'q eere, ab'an nawil naq naq ink'a' jwal yooko chi k'ulunk, ab'an julkama xqaye naq nink'oxla naq toj chiru li kutan wulaj a'an Te'k'ulunq li komonil. Anaqwan kama' xinye, mare wan wankeb' chaq sa' li sa' li rilb'al li kamenaq xb'aan naq wan xk'uleb' li rahilal, xkam jun jun li qacheekelal xb'aan naq a'an ajwi' marara xwatqeb' li komon xb'aan naq yaal ajwi' naq arin kiwank junxil ab'anan moko naraj ta naxye naq Ink'a' ta chik nak'ulun, ab'an ch'olch'o naq aran natz'aqon chik aran Montecristo. Ab'anan, pero li qakomon, naab'aleb' li qakomon naq ki' li xkomon nab'e laj B'aan naqaye re, ab'an maara ra xweb', pero maak'a' naxye sa' xk'ab'a' li rahilal naq yo chi k'ule'k sa' li qak'aleb'aal sa' komonil. Jo'kan naq anaqwan, jo'kan naq li nawil naq maak'a' chik jwal li qak'ulunik, ab'an mare ut li oor junpaat naxik xb'aan naq yaal ajwi' naq junpaat naxik li hoonal xb'aan naq ak Waqlaju chi chikla li b'eleb' oor, jo'kan naq mare ka'ajaq chi junaq li qab'ich, xb'aan naq yal ajwi' wankeb' li qa li qa xsajilal li qak'aleb'aal, li qakomonil, wank b'ayaq li ch'ina ch'ina k'utb'esink li te'xb'aanu, pues rik'in a'an li naqak'e ajwi' sa' xch'ool, jo'kan naq mare junaq chi qab'ich nitz' qolob'al, jo'kan naq jun k'amok chi leonal re naq tqoyb'e chi wiib' xaq li qakomon, rik'in a'in taawanq xkomon li k'anjel, jo'kan naq a'in la hoonal chik anaqwan. Maak'a' naxye ak yooko rab'inkil naq jun chik malaj wiib' chi li b'ich xqab'icha, maak'a' naxye a'an jun li xsahil qach'ool. Jo'kan naq naru naqab'icha li loq'laj b'ich naxye, Chexyo'leq rajlal li kutan chan, mextawa chi woyb'eninkil chan li loq'laj b'ich. Jo'kan naq rik'in a'in ajwi' nasaho' li qach'ool naq ana'ex xyaalal naq tento tqayal qaq'e Chi tijok ut chi tijok chiru li Qawa' Dios sa' xk'ab'a' naq neke'k'ulunk ajwi' xk'eeb'al xkawilal qach'ool li qech aj k'anjelil. Jo'kan naq nasaho'k li qach'ool b'i' toob'ichanq li ak xook'ulunk ut mare toj yookeb' chaq kach'inaq li komon, maak'a' naxye, mare sa' xk'ab'a' ajwi' li xik, mare sa' xk'ab'a' ajwi' naq mero jun k'amok wank li junjunq. Ab'anan maak'a' naxye, sa sa' li qach'ool naru nokoob'ichank b'i' chi jo'ka'in rik'in li loq'laj b'ich. yaal li yooko xb'ichankil chexyo'leq rajlal kutan. Relik chi yaal li aajel ru a'an naq junelik tqak'oxla li Qaawa' Dios, b'antioxeb' re laj k'anjel, xe'k'ulun chixtoch'b'al li qach'ool. Xe'k'ulun xk'eeb'al xsahil qach'ool chiqajunilo jo' xinye yal jun kutan naq chi ma nawulak li hoonal naq te'xsuti li li numenaq wi' ciento kab'al. Jo'kan naq sa sa' li qach'ool yal laa'o chi wanko wi' naq tqakanab' qib', b'antioxeb' b'an re xe'xk'e li xkawilal li qach'ool, xe'xk'e xsahil qach'ool, jo' chanru li xtaw li junjunq chi kab'al. Jo'kan naq junaq chi li qab'ich qab'ichal re li Santil Misión, naq ye laa wankilal at yuwa'b'ej chan, laa wankilal at k'ajolb'ej chan. Jo'kan naq lix wankilal li Qaawa' Dios xwulak chi kanan, xsaho' chi li qach'oolan, ka'aj chik li toj maji' nawulak eerik'in, ab'anan sa' xk'ab'a'eb' laj k'anjel, xwulak lix wankilal li Dios yuwa'b'ej, ut li k'ajolb'ej, ut li Santil Musiq'ej. Jo'kan naq choob'ichanq rik'in li loq'laj b'ich a'in, ut chi xa'an ajwi' nakana li hoonal cho'q re li yoo chixk'amb'al li k'anjel. La Re naq yooko chi xloq'oninkil li xk'ab'a' li Qaawa' Dios, jo'kan naq qawa' Benil, qawa' Elías naru nakatnume' chaq xb'aan naq wan jun li esilal li k'aru li taajultika chiruheb' li xtenamit li Qaawa' Dios, jo'kan naq natikla xb'aan naq yal ajwi' naq jun wakaj taawanq li esilal malaj junaq li esilal k'aru li aajel ru xb'aan naq yal ajwi' naq jun k'amok chi raj te'xtikib' li k'anjel li qamisioneer xb'aan naq jo'keb' ajwi' laa'ex li nekex'xwakex chaq chi b'eresink re li waqxaqib' ch'uut jo' li kama' ak yooko chi uxk naq yo chi wank chaq anaqwan naq yo xb'eresink li k'anjel tento naq nayeeman resileb' li jo'k'e li ralal xk'ajol li qaDios li neke'mayejak chaq ut taawanq ajwi' li tijok sa' xb'eeneb' naq taawanq xnimankil li raatin li qaDios. Jo'kan naq a'an xleonal, jo'kan naq a'an li ninye re, jo'kan naq wan laonal qawa' xb'eenil. Payos, panchos li honal. Masaya chol ko misionero. Ron ke shaqal batsaqalash khunilash. Shaqlin qash. Manchoshele qaqwa kwangash chuchukas leonal ein pues shebanch de kangel. Chiru li okutan li qaqwa besin chqere makash dil makash tabas manchoshele qaqwa. Naqabanchoshi cheru. Kaqsh li junkutan kulaj kwanqesh q'uynankil yalaqki imagina hulak latin li qaqwa sa li wakabal pero hulak na hulak sa xk'awa li qaqwa hulaj ninkax si le ch'och qunilex b'anaq sa jun chab taqil xiqib pues mala'ex ink'ach naqalaj anix de k'ulunk ninkax si le ch'ol si qunilex li jun chik'aleb'al kawkinin yere la'ex li jun chik'aleb'al li xixchalqe'ki xek'eqe si x'ol li b'ax xixchal se le k'alb'al li junjun b'anaq la saqa ch'ol xek'ulb'al وليش اللي قاكمول اللي قاكلوات شلق مساج أوش خنيلش جوري قوايوس ساج أوش خنيلش شيك أوش لاتين تقاكوا مقولاتين تلي قاميسيونير شيك أوشق لاتين تقاكوا عن سقلين جيري بس سيل عشتي لقاش أوش وليش لقامينيس ما كوانكش قلاقش ما كاش عن تخليك كوانكش ما لا تكوانك أنخل بس أكيد وكان لخنا جيري بس كان مخ خير انا غاكيك عشان كل ناخذك وانا قي يلا ولا شنو متق ما كان ما كاش تخشيش كل كان كاش ارينا كان كاك على سين شيرو بجال وانا قي چنچن قي كان مخ خير قالنا كوش يلا كل ناخذك وكان نينجيري لاش كومولش اي شكوال قاكوا كوان كورين شقا ميلا وياكش كامل لو كان غا بنيلا شكوال قاكوا كوانا نينجيري مكوتش قاقدن شو تشالارين بوق بيلوتشق شوق بيلوتشق كوتش قاقد شق شكوالي قاقوا تقاقوا كيش بوق شقه غخون تلكين شو شقه اللي قاقوا بوق شقه بجال كومون اني جيري كومون مال كوتنا قاقدن كين شا تشرو كين شا نقيرو ليش لي قتنميت ليش لقت على والي ليش لقميسيونيرو كين دا خشان كيلون كيش قابجق ليش بنيلال شكابيلال وش كايلال وكان كونغو ليش قاقوا وكاونا نانجي لا إيش لي خاك إلش لشوك لزور سديكوتان هولاخ إكوكيل تسوى شغيري ما غيرك كواكبول يقول تطلع كارين رين خمبان مس خمبان شيك ديونال كوان نحكوان تهالي كوكبول لكتاويشك مريت إنك نيمبات ينكو يالي ماك سلوم قولين تتكلم مرة وانا مرة كوتان تشوك سنتكان كرين كوتان تشكولون مالي أور خمبان شيك ورا لك أخي تقطع لك ميسيونير ولا لوك أخي لي بيك لوك أخي شيك لي ولا نقلي لك لك قبل قد تخاله أكره وكأولا نانجيري ليش دي قال بالي دي شوك دي صور تقال كوتان تشكولون كرين جو قشق سكونون سكوكيبو بين لك تشوكو لك تكونون لك ميسيونيرو قد سيشول ولا لك بكوان لي بانجوشينغ ولا لك سيشول كيلو سيشتاق كيلو ستيا تخري ما كوان سيدي شول ما كوان سيدي راب تاشش كتكو سانجق نوغ لا انت خلاق يجاك شكون سيدين شولين ولا ما خين جي ولا كي كيمتيان وكان ننجيرا وكان نانش اختي روج يقك عليين سيدق وكان كوتان تش انا كواكشاق تش انا كولون تش ديالاليل ما لا تشتوك اكوك جيكش انا كواك كان مسلا سانا كسكولون وكان خالين جيري كومونش نانش اولو جرائن بينك ناخوتيكا تخوك ايش انا شوك ديسور هناك فكوزش قولي قاقوا ريلو تشوش قاقوا أرين كأنغلاق أرين كناق لمايخ لخوك أليس تشوك ديسور وش مخيك تشوك ديره Wank ajwi' anaqwan naru teech'ina xok, teepatz' li kusiin, wank aran sa' li qakusiin, b'ar nokoohilank wi' laa'o, aran chik wank wank xkomon. Jo'kan naq ninye re ka'ajwi' b'antiox chineerab'i. A'an a'in esilal li yooko chirab'inkil, nink'oxla naq wank chaq sa' eech'ool li xtenamit li Qaawa' Dios, jo' li kama' yooko chaq chi nume'k laa'o ak liist chaq li mayejan, maak'a' chik tqaye, b'an naq moko tqaye ta naq mare ink'a' tchalq, mare ink'a' tk'ulunq. A'an ak yooko chaq rab'inkil resil naq waayi' ak wank chik sa' li artal xb'aaneb' li xtenamit li Qaawa' Dios, ut jo'kan a'an li xsahilal li qach'ool, jo' kama' yo xyeeb'al naq a las 6 yooqo chi k'ulunk re naq ink'a' ajwi' tqatawaseb' ajwi' li qamisioneer, b'an naq wulaj yooqeb' chixb'antioxinkil, wulaj yooqeb' xchaq'rab'inkil li xk'anjel, yaal ajwi' naq xik li honal, b'an naq li sa' xchaq'rab'inkil li xk'anjeleb' naq k'am b'ayaq li honal, maru laj nokooraqe' sa' wa'leb' mare sa' jun oor. A'an tz'aqal tz'aqal li ninye, jo'kan naq xye chi li qab'eenilal naq taqaseeb'a chaq qib' laa'o li komonil, jo'kan naq anaqwan a'an li esilal kixye. Jo'kan naq anaqwan jo' li kama' xinye, li yookeb' chaq chi b'eresink li qamisioneer, li waqxaqib' ch'uut li naqab'eresi, a'an naq wan li honal li xyeeb'al li xjultikankil xtenamit li Qaawa' Dios li yookeb' chaq chi xmayejak. A'an xkil jo'kan naq ninkanab' li honal rik'in a'in nakana li xhonal ajwi' li qamisioneer, b'ar kama ye naq junpaat naxik li honal ak yo li b'eleb' oor, jo'kan naq a'an la honal jo' Pedro. B'antiox qawa' José. Laa'o li ch'uut San Juan Bautista, número 1 naqaye re. Xwulak wi' chaq aran Sek'ajpek. A'an xwulak wi' chaq rik'ineb' li yaj, xb'een a'an naq qana' Olivia Choc Maquín kimayejak ajwi' chaq chiru rik'in 50 quetzal. Jo'kan ajwi' li qacheekelal qana' Candelaria Sabi kimayejak ajwi' chaq rik'in 200 quetzal ink'a' naxpatz' jo' chankiru ab'an wan sa' yajel ab'anan kimayejak chaq 200 quetzal. Jo'kan ajwi' li qawa' Siriaco Che a'an wan sa' rahilal ajwi' a'an kimayejak chaq lajeb' quetzal, 10 quetzal. Jo'kan ajwi' li ralal xk'ajol li wan chaq aran chi aqam, wan aran, wankeb' aran li ralal xk'ajol ch'uch'uukeb' rik'in. A'an kixye usta sa' jalan na'ajej wan chaq ab'an kimayejak rik'in 100 quetzal. Jo'kan ajwi' li ralal xk'ajol li wan ajwi' rik'in li yoo chi ilok re qawa' Siriaco, a'an kimayejak ajwi' chaq laj Romaldo Che Ka'al, kimayejak ajwi' chaq 100 quetzal. Jo'kan ajwi' li ralal xk'ajol jwal neke'naw ru laj Ton naqaye re, laj Antonio Che Ka'al kimayejak chaq 30 quetzal. Jo'kan naq a'in li kab'aleb' xonume' wi' chaq, jo'kan a'in neke'raj tijok chirix eb' li yaj li wankeb' Sek'ajpek, a'an xe'mayejak chaq ink'a' neke'xye naq ra wankeb', ab'an xe'mayejak chaq rik'ineb' li xsahil xch'ool. Ma wan junaq xsahil xch'ool eb' li ra wankeb'? B'antiox eere, b'antiox eere misioneer ka'ajwi' li honal. Chiru li kutan a'in ak b'arwi' xwulak chaq, xwulak chaq li raatin li Qaawa' Dios, xb'een xwulak chaq rik'in qana' María Isabela Bach'ok, a'an xmayejak chaq 50 quetzales, chirix a'an qawa' Domingo Bacoc 100 quetzales, chirix a'an Alfredo Bapop 100 quetzales, Eliseo Bapop 100 quetzales, Luis Mauricio Sebyat 100 quetzales, b'arwi' xoqalaq li loq'laj k'anjel a'in rik'in qawa' María Nik'al xmayejak chaq 200 quetzales. A'aneb' a'in li qas qiitz'in li xe'mayejak chaq chiruheb' ak kutan anaqwan. Jo'kan ajwi' li qach'uut, b'an naq a'an a'in li yooko xb'eresinkil, jo'kan naq xwulak aran rik'ineb' li inpapajki, aran xoqatikib' li k'anjel wankeb' sa' li xcheekelal, a'an a'an li xwulak anaqwan, jo'kan ajwi' li qana' Rosa, xwulak aran rik'ineb' li alal k'ajolb'ej laj José, a'an laj José Yat, iko a'an yoo chi ilok re li qana', jo'kan naq xmayejak chaq jun cient, ut li qana' Elvira, lin suegra, xwulak ajwi' rik'in, b'an naq a'aneb' ajwi' xe'mayejak chaq 50 quetzales, a'an li xqab'aanu chiru li honalein, wulaj wanqo chaq rik'in jo Alfonso qana' Chávez, nink'oxla naq wan sa' a'in, ut laj Oscar nink'oxla aran wanqo wulaj, wiib' li wulaj, jo'kan naq a'an a'in qaye. Us yooko chirab'inkil chixjunil li esilal li yooko chixnumje'k wi' chaq laa'o ajwi' yooko chaq chi nume'k sa' oxib' li ochochnal ewer ut jun li komon xmayejak chaq 50 quetzal kixk'e chaq a'an kixk'e chaq li xmayej un ciento quetzales ut xoonume'k chaq sa' xtiklajik chaq li k'anjel malaq a'an xoonume'k sa' xjunkab'al li na Santa Victoria kixk'e ajwi' chaq li 50 quetzales li mayej yoo chixk'eeb'al ut xook'ulun sa' xjunkab'aleb' li qakomon li xe'xtaw toch'eek chiru li kutan a'in li jwal ra wankeb' li jwal raheb' li xch'ool xoonume' sa' li xjunkab'aleb' a'an naq xe'xk'e chaq qawa' José María Kukulko kixk'e chaq li xsumaatin wiib' ciento quetzales li mayej ut xoowulak ajwi' sa' xjunkab'al li ralal xk'ajol ajwi' qawa' Marcos Ch'ub'seb' li xsumaatin a'an qana' Amalia Kukul a'an kixk'e ajwi' chaq li jun ciento quetzales li mayej cho'q re li k'anjel wa'i jo'kan naq chi chokeb' chi mayejak li komon ut li mas naqapa' chiqu chiqib'ilqib' ex tenamit li qawa' Dios qatenq'aqeb' sa' qatij li komon jwal ra wankeb' xe'yaab'ak xe'yot'e'k ut ink'a' naqanaw rosob'tasihom li Dios ut xwankilal li Dios ajwi' xe'ruhan chi kolok re li qas qiitz'in ani traj chik truuq chi kole'k xb'aan naq tz'aqal li b'eleb'aal ch'iich' jwal jwal ra kixk'ul chi junajwa wal ink'a' chik sa rilb'al pe'yaal a'an naq xe'kana chi t'ilt'o chi sa' yal ra chi sa' chin xe'el rik'in li bareta xe'isi sa' li camión aran mero chik chi mas ra chi junajwa laa'o li xoonume' chaq aran xraho' ajwi' li qach'ool ut wan ajwi' xrahil qach'ool toj chalen pe'yaal jo'kan naq ra rilb'aleb' li komon jo'kan naq anpa' cheru laa'ex li junilex li komon qatenq'aqeb' li komon a'aneb' yookeb' xk'ulb'al li ra naq wan toj sa' qach'ool laa'o maak'a' naqeek'a pero hoon ulaj ink'a' naqanaw li qayu'am jo' naxye sa' li Deuteronomio aran naxch'olob' xyaalal li raatin li qawa' Dios naq li qayu'am chanchan jun ch'ina jisil chiru chi noq' nachapok re li qayu'am wi ch'ina ch'oqkenq li noq' a'an aran toojulaq pe'yaal ink'a' naqanaw b'ar ma sa' b'e ma sa' qochoch ma sa' qak'anjel ink'a' naqanaw b'ar tooxtaw li qawa' Dios jo'kan chootijo'qe chirix li komon a'an li yookeb' chi mayejak sa' li hoonal a'in b'antiox inhoonal. Us li ch'uut re Don Bosco xoowulak chaq chi rula'aninkil li wankeb' sa' rahilal li qawa' Victoriano ab'anan eb' li alal k'ajolb'ej xe'mayejak chaq Ana Rosalía Popb'a 100 quetzales Elvira Popb'a 100 quetzales Concepción Che 100 quetzales Rosario K'ib 20 quetzales a'aneb' a'in li taa'uxmanq li tijok chirixeb' rik'in li loq'laj mayej usta wankeb' sa' rahilal li qawa' Victoriano ab'an ke'mayejak chaq chirix ajwi' jo' ajwi' naxye li Santil Hu naq wanqo sa' li rahilal toomayejaq ut li Qaawa' tixb'aanu usilal qe b'antiox. Nikinnume' chaq li ch'uut Concepción Inmaculada aran xowulak chaq rik'in qawa' José Domingo naq mayeja chaq 100 quetzal ut laj Rigoberto Kok Kaal neke'xmayeja chaq 200 quetzales tootijoq chixe'q qas qiitz'in waye' jo'kan naq chi jo'kan ut wulaj wanqo sa' xjunkab'al qawa' Marcelino Eq'ela ut li ralal xk'ajol inwaj Miguel ut aran tooreqe'k rik'in linwaj Miguel jo'kan naq aran wanqo chaq wulaj jo'kan naq ak xe'rab'i xraqb'al li loq'laj k'anjel jo'kan naq b'antiox. Ink'uxla naq xwulak aran mare toj wan chi junaq ab'an yalaq mare toj mare ink'a' xe'k'ulun mare b'ar xkuheb' ab'an mare toj wulaj chik choqe' chi xyeeb'al pues jo'kan naq anaqwan b'i' jo'kan naq xb'enb'en ajwi' tinye taakanaaq li qaministro qawa' Alberto b'anaq wan jun li qamisioner qawa' Julio Ch'ok Tiul a'an ajwi' naraj tijok chirix a'an xmayeja ajwi' jun 50 quetzal cho'q re li iglesia jo'kan naq a'an qawa' Alberto toxk'am sa' tijok ab'an toj tixye li jo'k'ihal li mayej kixk'ul chiru li kutan a'in. Jo'kan tinyaab'asi li re li kutan a'in re li ch'uut San Marcos. Xwulak chaq li raatin li Qawa' Dios sa' linjunkab'al, sa sa' linch'ool chi mayejak re li kutan wulaj ut anaqwan ajwi' ninq'axtesi jun sient re li k'anjel li yooko xb'aanunkil. Jo'kan naq xoowulak ajwi' rik'in qawa' Alfredo Actepop, xye ajwi' naq ak sa' yaal tink'e li 400 re li iglesia, sa' yaal xqak'am chaq, wulaj taqak'e sa' li sobre. Jo'kan ajwi' li qana' Catarina kixk'e chaq li 50 quetzales ut ajwi' laj Faustino xk'e chaq li jun sient. Jo'kan ajwi' li alal k'ajolb'ej wan chaq aran Estados Unidos kixk'e chaq kahi sient cho'q re li iglesia, ab'anan taawanq xk'eeb'al sa' li sobre. Jo'kan naq nink'e xsahil eech'ool laa'ex li komonil li junlaju ch'uut li yooko rab'inkil naq xwan li mayejak b'antiox re li Qawa' Dios, jo' li yooko rab'inkil li qamisioneer qawa' Julio x'oken. B'antiox aawe qawa' Julio, b'ar wank tib'i qawa' Julio? Taqsi ruq'. B'antiox aawe qawa' Julio, li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe. Nink'e xsahil aach'ool sa' xk'ab'a' li Qaawa' ut ajwi' li mayej ajwi' yo chi k'ulunk. Kama' xinye jun k'amok naq li qana' Erlinda Poptiul xkanab' aran li jun bools chi azúcar re li k'anjel. B'antiox aawe qana' Erlinda, wi yookat chi ab'ink, wi yookat chi ilok, b'antiox aawe li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe qana' Erlinda. Jo'kan ajwi' qawa' Alberto xk'am ajwi' chaq jun bools li azúcar re li k'anjel xb'aan naq ninnaw naq a'an a'an li aajel ru. B'antiox qawa' Alberto, li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe. Jo'kan naq a'an jun hoonal naq wan jun chik li ch'uut li tento tqab'ij chirix a'an tqakanab' sa' ru li Qawa' Dios li jo'ch'inal li jo'nimal li junlaju ch'uut li xwan chaq li mayejak chiru li kutan a'in. Jo'kan ajwi' li ch'uut San Antonio kimayejak ajwi' chaq qana' Estela Ka'alkok rik'in 50 quetzal ut jun ajwi' li ch'ina'al ximaatani linchihab' junlaju chihab' chan ab'an xmayeja chaq li junlaju quetzal li xmayej cho'q re li Qaawa' b'an moko xye ta chaq naq b'ar tqak'e, laa'o xqaq'axtesi sa' li alcancía xqak'e li xch'ina mayej li ch'ina'al laj Brian ut xqaket ajwi' chaq li pastel sa' xk'ab'a' li ch'ina'al a'in. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere laa'ex li qamisioneer ka'ajwi' a'in ut xowulak ajwi' rik'in qawa' Emiliano ut xye naq ak wan chaq li mayej cha'an. Jo'kan naq a'in chixjunil ut sa' yaal ajwi' tinche naq wan jun li qakomon xowulak ajwi' chaq sa' xka li na'ajej b'arwi' naq xewulak chaq li qamisioneer ut naxye naq taasuq'iiq chaq sa' li Iglesia Católica. Ho nakerab'i hon ho naqak'e li xk'ab'a' li ani taak'amoq li nimla tijok ho naqak'e li ch'ina reetalil rehon ut taanume'q chaq sa' li x'artal li Qawa' Dios. B'antiox. Us a'in li ru li k'anjel li xqab'aanu chiru li jun kutan, ab'anan job' kutan xqab'aanu, naab'al naab'al ajwi' li sahil ch'oolej yo chi wank. Jo'kan naq xaqliqo jun k'amokaq, tootijoq chiru li Qawa' Dios. B'antiox eere laa'ex li qamisioneer, yooko rab'inkil, yookex rab'inkil li jo'ch'inal li jo'nimal li yo chi ux sa' xk'ab'a' li xloq'al li Qawa' Dios. Jo'kan naq naru nokotijok chiru li Qawa' Dios jo' xerab'i chirix li jarub' xexmayejak ut xe'mayejak ajwi' li xe'xk'ul li tiq'e'k, yaal ajwi' ra'an ut ab'anan sa' xk'ab'a' li Qaawa' taanume'q li rahil ch'oolej a'an xb'aan naq a'an jun li rahilal li xe'xk'ul sa' li kutan a'in. Jo'kan naq naru nokotijok chanchal li qach'ool chiru li qaDios, chiru li qaYuwa'. Naq sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej jo'kan taxaq. At qanimajwal Dios, at qasantil Yuwa', laj eechare li choxa ut li ruuchich'och'. B'antiox aawe Qaawa' xqamaatani li kutan a'in viernes. Sa sa' li qach'ool at Qaawa' xb'aanunkil li loq'laj k'anjel rik'in li qula'aninkil. Sa' xk'ab'a'eb' laj k'anjel li sik'b'ileb' ru ab'aan. B'antiox Qaawa' yooko rab'inkil, yooko rilb'al li sahil ch'oolej, li mayejak, li yo chi ux, li yo chi wank chiru li job' kutan anaqwan. Ab'anan li xsahil qach'ool xqab'i chiru li kutan a'in jo'ch'inal, jo'nimal li xe'mayejak chaq. Nakoyb'eni la wankilal, la kosob'tesihom sa' xb'eeneb' at qaDios, at qaYuwa'. Li jo'nimal jo'ch'inal xe'qatenios li xsahil xch'ool la tenamit a'in li yookeb' xb'aanunkil sa' xk'ab'a' xninq'inkil aawaatin. Chanchal inch'ool nantz'aama chawu at Qaawa' li xsahil eech'ool re li kiyal kama' li yooko rab'inkil. Chiru li kutan a'in wan li rahil ch'oolej, wan li qakomon neke'xtaw li tiq'e'k. Ab'anan at Qaawa' naqatz'aama ajwi' laawuq' sant sa' xb'eeneb' re naq te'wanq xsahil xch'ool li wulaj li kab'ej re li kiyal li rahilal moko sa ta reek'ankil. Jo'kan naq chanchal li qach'ool naqatz'aama laawuq' sant, at Dios, sa' xb'eeneb' li raheb' xch'ool ut li saheb' sa' xch'ool, at Qaawa', laawankilal sa' li qab'een chiqajunilo. Jo'kan naq wankeb' arin laj k'anjel chiqu, b'antiox aawe, nantz'aama chawu, at Dios, laawankilal sa' xb'eeneb'. Chiru li jun kutan wulaj, at Dios, yooqeb' chixraqb'al li k'anjel. Chanchal linch'ool ninye, b'antiox, at Qaawa', li xsahilal li qach'ool li naqawotz sa' junajil sa' komonil. A'an a'in li xsahil qach'ool, at Qaawa', li yooko xtawb'al sa' xk'ab'a' xninq'ehinkil aawaatin chiru li jun xamaan. B'antiox, at Qaawa', chanchal li qach'ool naqatz'aama li xnimal laawankilal sa' li qab'een chiqajunilo. Qapatz'aq re li Qaawa'. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, ut li K'ajolb'ej, ut li Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. Us chi jo'ka'in, xkomon chik li k'anjel ut malaj toj wank ta li esil moko naqanaw ta, ab'an li qakomon chik najnaw. Nink'oxla naq arin xwulak chixjunil li esilal, maak'a' chik, ab'an yal ajwi' naq rub'etalaj naq wank li esilal, a'an rub'etalaj neke'xk'ulu xyeeb'al qe, ut maak'a' esilal xink'ul, jo'kan naq a'an a'in li yookin chi xyeeb'al, ka'ajwi' naq chirix li loq'laj mayejak a'an chi li ch'olch'o chiqu wulaj. Jo'kan naq anaqwan b'i', yal ajwi' nawulak li hoonal naq te'qak'e li hoonal cho'q reheb' li qamisioneer, xb'aan naq a'aneb' chik a'an te'kanaaq chi k'anjelak chi xb'aanunkil li xk'anjel li Qawa' Dios. Nink'oxla naq ak kawresinb'ileb' ani li taab'eresinq re chik anaqwan ut anaqwan te'qab'i, jo'kan naq anaqwan qak'e qe junaq xsahil xch'ool li qamisioneer jo' li kama' xinye, anaqwan yal ka'aj chi jun jun kutan te'wanq sa' qayanq. Yaalaq ajwi' k'a' naqanaw b'antioxi li Qawa' Dios sa' jun chihab' moko tqaye ta naq a'aneb' chik k'a' naqanaw b'ar chik te'xik li qakomon, ab'an ak ch'olch'o naq jo'kan. Pero b'antioxi re a'an naq xe'k'ulunk, jo'kan naq anaqwan li Qawa' Avelina a'an chik li hoonal cho'q re, a'an li taak'amoq re li xb'eresinkil li loq'laj k'anjel cho'q reheb' anaqwan. La hoonal Qawa' Avelino. Buenos chiru li hoonal a'in, chiru li loq'laj kutan a'in, xraqb'al li loq'laj xamaan, ink'a' toj wulaj xraqb'al li xamaan pe'yaal. Ma sa ta b'a qach'ool chiqajunilo? Sa li qach'ool sa' xk'ab'a' li Qaawa' li qaDios, yalaq kutan k'a'ut naq taaye naq sa' xsahil qach'ool sa' xk'ab'a' naq yo chi qula'aninkil, yooko chi xtawb'al li xsahilal li qach'ool, jo'kan naq a'an li yo chiru li hoonal a'in, ex komon, ex was wiitz'in. Ab'an jo' yooko chi rab'inkil naq wan ajwi' li rahil ch'oolejil pe'yaal, wan ajwi' li qakomon raheb' sa' li xch'ool chiru li hoonal a'in, ab'an k'aru tqajale xb'aan naq jo'ka'an li qanumik sa' xb'een ruuchich'och' a'in pe'yaal, ab'an li naraj b'an a'an li tijok, a'an li junelik naq wanqo rik'in li qaDios li qaYuwa'. Jo'kan naq k'eemaq junaq xsahil xch'ool li Jesukristo li wank chi k'ojk'o sa' li loq'laj artal malaj sa' li loq'laj sagrario, a'an li yo chaq chi aatilank aawe, a'an li yo chaq xch'olob'ankil chawu k'a'ru li us taab'aanu ut k'a'ru ajwi' li ink'a' us tqab'aanu pe'yaal. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q qe chiru li hoonal a'in ut anaqwan nokonume' rik'in xkomon li qatzolb'al chiru li kutan malaj chiru li q'oqyink a'in. Ab'anan chi jo'ka'in qak'ulaq li qamisionero Qawa' Crisanto re naq chi junajwan tooxik sa' li qatema sa' xk'ab'a' naq nokoxch'inataw ajwi' b'ayaq ajwi' li ch'ina hilank pe'yaal chik moko mas k'iinaqo ta taawil chik tz'aqal naq sa' junpaat naraj kub'eek li rix li qu taawil tos jo'kan naq jo'kan naq toonume'q rik'in li tema chi jo'kawai. Jo'kan naq chi jo'ka'in qak'ul li qamisionero junaq xsa' li quq' cho'q re li qamisionero jo' Crisanto xkomon li k'anjel chi jo'ka'in. Xwulak li hoonal naq naqakanab' qib' rub'el li xwankilal li Qaawa' naq oqe chi xk'ulb'al li loq'laj na'leb' sa' li qakomonil, sa' li qach'ool, sa' li qaam. Jo'kan naq naru nokooxaqli, tootijoq chanchal li qach'ool rik'in li qatij laj maakin. Ab'anan jo' xtijok Qawa' Jesus, xkub'si rib' chiru li xYuwa' ut jo'kan ajwi' laa'o. Naru naqakub'si qib' sa' komonil. Rik'in naq ak xqakub'si qib' chiru li Qaawa', naqaterq'usi li xwankilal li Qaawa' chi jo'ka'in. Sa' xk'ab'a' xaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. Laa'in aj maakin, ninxooto linmaak chiru li Nimajwal Yos jo'wi' chiru laa'ex ex was wiitz'in. Naq xinmaakob'k chink'a'uxl, xinmaakob'k chi waatin, xinmaakob'k xinb'aanuhem, jo'wi' xinmaakob'k xb'aan naq ink'a' tz'aqal xinpaab'an. Relik naq nim linmaak, chirix a'an nintz'aama chiru qaloq'laj Na' Santa María, junelik t'uxixq chiruheb' li ánjel, chiruheb' li sant, jo'wi' chiru laa'ex ex was wiitz'in, re naq xeyaab'a li Qaawa' sinb'een, jo'kan taxaq. Naqakanab' qib' rub'el li xwankilal li Qaawa' chi jo'ka'in. Nimajwal Yos li wankat sa' li santil choxa, loq'oninb'il ut terq'usinb'il laasantil k'ab'a' chi jo'ka'in, at Qaawa'. B'anyox xaq aawe, at inYos, xoo'ewu chiru li kutan a'in, at Qaawa', chi sa li qach'ool. Oqe chi xk'ulb'al xkomon li chaab'il na'leb', Qawa' Yos. B'anyox b'axaq aawe wa' naq nakak'ut chiqu li xyaalalil li qawanjik arin sa' ruuchich'och'. Yookat xtoch'b'al li qach'ool sa' li junjunq chi kab'al, Qaawa' Yos. Neke'saho' li xch'ool aatenamit, at Qaawa', naq yookat chi wulak rik'ineb', at inYos. B'anyox xaq aawe, at inYos, mare ink'a' raj xe'k'ulunk sa' li honal a'in, mare sa' xk'ab'a' li loq'laj hab', at Qaawa', ab'anan Yos maakanab'eb' xjunes. Ut arin xaq wanko, at inYos, ok chaq qe rab'inkil xtzolb'al wi' chik xkomon li chaab'il na'leb', at qaYos, at qaYuwa', naqate li qach'ool chawe chawu, at Qaawa', ab'anan at inYos, at Qaawa', jo' najtil xaq li honal li tqab'i li choxahil na'leb', at inYos, sa' li qach'ool, sa' li qaam, sa' li honalil, at qaYos, at qaYuwa'. Jo'kan, at inYos, naqakanab' qib' xaq rub'el aawankilal sa' li honalil, at Qaawa'. A'an nawulak li naqatz'aama sa' laawoq sa' laawu sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Jo'kan taxaq. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej ut Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. Naq ak xootijok chiru li Qaawa', naq ak xqaye re li Qaawa' naq tooxtenq'a, naq ak xqaye re li qaDios naq a'an tk'e li qametz'ew ut tk'e li qakawilal chixtzolb'al li k'a'ru li tooxtzol wi' chiru li loq'laj q'oqyink anaqwan. Ut chi jo'ka'in xkomon li k'anjel te'xk'am chaq qe li qech aj k'anjelil rub'elaj naq taanume'q chaq li tema, rub'elaj naq taqab'i li qatzolb'al xb'aan a'an re xtenq'ankil li qayu'am ut toob'ichanq junaq rik'in li loq'laj b'ich rub'elaj naq te'qoyb'eni li qamisionero re xk'amb'al chaq li chaab'il na'leb' chi jo'kawai. Ut li xkomon li k'anjel naxye chi jo'ka'in. Rik'in naq ak xo'ok sa' xk'anjel li Qaawa', jo'kan naq xb'enwa naq choob'ichanq rik'in li loq'laj b'ich, li qapaab'aal tento naq taak'utunq. Perel 68. tob'ichan chiru li Qaawa' li qaDios. Qak'ulaq ajwi' li qamisioneer qawa' Carlos, tixk'am chaq qe li tema junaq xsahil xch'ool qawa' Carlos, li qamisioneer, tixk'am chaq qe li chaab'il na'leb' chiru li hoonal a'in ut anaqwan nakana li xhoonal li chaab'il na'leb', li chaab'il k'a'uxl ab'anan li nanpatz' chawu naq qab'ihaq tz'aqal jo' naraj tz'aqal ab'ink. Jo'kan naq li xhoonal chi jo'ka'in. Us, b'antiox li hoonal nekek'e. Ab'anan arin oqe chi tzolok rik'in li na'leb' nachal rik'in li Dios. Naqab'i jun raqal li raatin li Dios naqataw sa' li Nehemías 8:10 naxye chi jo'ka'in. Laj Esdras kixye ajwi', Ayuqex ut tzekomaq li k'aru jwal chaab'il, uk'anqex ut taqlahomaq jun wa'alaq xtzekemqeb' li maak'a' wankeb' re. Xb'aan naq jwal loq' li kutan a'in ut q'axtesinb'il cho'q re li Qaawa' li qaYos, miraho'k eech'ool xb'aan naq li sahil ch'oolej nachalk rik'in li Qaawa' a'an li xkawub' eech'ool. Raatin li Yos. Jo'kan naq anaqwan arin oqe chi tzolok, chi k'a'uxlak jun k'amokaq. Yaal ajwi' naq li b'ar tanawan tk'ut chiqu li Santil Musiq'ej tooruhanq xb'aanunkil sa' loq'laj kutan a'in. Sa' jar pe' kutan wanko anaqwan naq xqab'i? Ah, se'ro' li kutan. Jarub' li na'leb' ak xqatzol chaq chiru li kaahib' kutan? Ani xtawok eere laa'ex li qana'ex? Ani xkana sa' xch'ool? Qayehaq li lunes. K'aru li na'leb' xqatzol sa' li q'ikuukil? B'eek sa' junajil komonil. B'eek sa' junajil komonil. Moko tojo' ta tiklaaq xyeeb'al qe a'in, wan chaq hoonal, wan chaq kutan, wan chaq chihab'. Pe'yaal? Naab'al li raatin li Qaawa' Dios. Ma wank junaq versículo malaj li raatin li Qaawa' Dios sa' eek'a'uxl li xkanab' chaq eere li chihab' li xnume'? Ani wank junaq sa' xch'ool? Li yo xk'utb'al chiqu li xqatzol chaq sa' li chihab' jun a'an ajwi' li b'eek sa' junajil komonil. Xqil sa' li Salmo 133, 1 naq laj paab'anel mak'ajo' xch'ina'usal naq wankeb' sa' junajil sa' komonil. Chan li Salmo xqatzol sa' li qamision xnume'. Ma jo'kan ex wech misioneril? Jo'kan. Ch'ina'us naxye qe li Dios, ch'ina'us naxk'ut chiqu. Tzolomaq junaq lee texto re naq te'k'ulunq li misionero re naq chi jo'kan mare te'xpatz' wi' chik eere k'aru xetzol li jun chihab'. Ah, janawayi' chaqex b'ar put sa' li Apocalipsis 3:20. K'aru naxye aran? K'aru xerab'i sa' lee junkab'al? Chaq'onqex li jarub' xex li xalak xnume' sa' lee junkab'al li raatin li Qaawa' Dios li toj maji' a'an toj maji' neke'rab'i pe'yaal. K'aru xqab'i sa' li Apocalipsis 3:20 naq neke'wulak laj li xtaql li Dios sa' li qajunkab'al? Jo'kan tz'aqal. Ut laa'ex taqsiq eeru jarub'ex li ak xnume'k eerik'in. Wan jun aran, ma jun ajwi', wiib' aji', oxib', kaahib', oob'. Maji' nanume'k eerik'in li xk'ihal, pe'yaal jo'kan naq ink'a' neke'taqsi teeruq'. We'kin chire li kab'l chan, yookin chi xtoch'b'al li re li okeb'aal chan. Li ani taatehoq li okeb'aal chiwu, laa'in tinhilanq rik'in ut tinwa'aq ut a'an taakanaaq sahil ch'oolejil rik'in chan. Ab'i? Ma jo'kan xye? Jo'kan. Pero chiwanq b'i' sa' eech'ool sa' li kutan chalkeb' re chiqu, wan li Santil Hu sa' lee junkab'al, tzolomaq. Jo'kan naq anajwan xqatzol sa' li lunes a'an li kok' komonil tzolom taql. Ma jo'kan? Jo'kan. Sa' li martes, li qapaab'aal, nanpaab', ninpaab', a'an li yooko xtzolb'al. Sa' li kutan miércoles, A'an li Santil Eucaristía li ninq'iman sa' li Santil Miix. Pe'yaal? Ut ewer, a'an li xninq'ehinkil li Santil Miix. A'an a'ineb' li ak yooko chirab'inkil. Kaahib' li xyaalalil li naxk'ut chiqu li qaSanta Iglesia Católica ak xqatzol. A'ut anaqwan too'aatinaq chirix, toona'leb'aq chirix, toowotzoq chirix li Eucaristía ut li sumtenq'ank. A'an a'in li xjolomil li qatema chiru li kutan a'in, viernes. Sa' li hoonal a'in too'aatinaq chirix li nimla b'antioxink ut li sumtenq'ank Eucaristía y Solidaridad. Li Eucaristía a'an tz'aqal li xyi li qapaab'aal, b'ar wi' naqak'ul qik'in li Qaawa' Dios. A'an a'in li took'a'uxlaq wi' chiru kutan a'in. A'an naq too'aatinaq chirix li sumb'antioxink ut sumtenq'ank chan li loq'laj aatin sa' li hoonal a'in. K'aru li sumtenq'ank naq naqataw ru? K'aru li xqab'aanu anaqwan? K'aru li xqab'aanu ewer? Ma a'an jun sumtenq'ank? A'an li uxtaanank. Xb'aan naq li Jesús naq kik'ulunk sa' xb'een ruuchich'och' a'in kitaqla chaq re xkolb'aleb', re xtenq'ankileb' li wankeb' sa' li kawilal malaj sa' li yajel, malaj sa' li ch'a'ajkilal, malaj li tz'aatz'ookeb' sa' li xmaak. A'an kixb'aanu chaq li Qawa' Jesús, jo'kan naq naxk'ut chiqu anaqwan laa'o naq tento tqab'aanu sa' qayu'am sa' xb'een ruuchich'och' a'in. Li Eucaristía a'an tz'aqal li xyi li qapaab'aal. K'a'ut naq xyi li qapaab'aal naqaye? Xb'aan naq li Qawa' Jesús kixq'axtas chaq rib' jo' jun mayej. Xooxkol chaq chiru li qamaak ut a'an kixq'axtesi chaq rib' jo' jun tz'aqal xyi li qapaab'aal sa' li Eucaristía jo'q'e? Sa' li Jueves Santo, pe'yaal? Jo'kan naq a'in li naxk'ut chiqu li kutan a'in ut a'an naroyb'eni naq taawanq naq tqataw ru li tenq'ank sa' rajb'al ru. A'an ruuchinihom li sumwanjik rik'in ut li nak'utuk wi' tz'aqal li kristiaanil yu'am. A'an li naroyb'eni naq naqataw ru tenq'ank. Qatenq'aqeb', qilaqeb', qab'aanuuq sa' komonil. Li xqatzol chaq sa' li lunes naxtaw rib' rik'in li loq'laj aatin a'in. Li xqatzol sa' li martes nax wi chan sa' li Santiago nink'oxla wi laa'in nanye naq laa'in aj paab'anel pero a'b'anan wi yal tak'a' nanb'aanu wi ink'a' nab'aanu junaq k'anjel li uxtaanan yal tak'a' xyaalal yookin. Kamenaq aj paab'aal chan. Jo'kan wachik wi' naq xqil a loq'laj aatin a'ini, li texto xqil naq laj Esdras kixye re, kixye ajwi', Ayuqex, tzekanqex, tzekomaq li jwal chaab'il, uk'anqex ut uk'anqex. Ab'anan, pero taqlahomaq jun wa'alaq ire K'aru? Ani? Li wank sa' rajb'al ru. Yoo chiqataqlankil li Qawa' Dios b'aanunkil a jun chaab'il b'aanuhom ruhaq li qapaab'aal sa' li qayu'am sa' xb'een ruchich'och' a'in. Jo'kan naq rajom chan Xtawb'al ru li tenq'ank sa' rajb'al ru, a'an ruuchinihom li qasumwanjik rik'in li Qawa' Jesukristo. Naq li tenq'ank chan, a'an rajb'al ru, a'an li wank sa' rajb'al ru tento tqab'aanu, jo' tana li xwank chiru li kutan a'in. Naqab'antioxi eere li xwank, li x'uxmank, yal li jun ink'a' truuq xb'aanunkil, pe yal sa' jun komonil. Yalaq b'i li xqaye aran nak'utun naq li Salmo 133 naq laj paab'anel mak'ojo' xch'ina'usal naq wankeb' sa' junajil sa' komonil. A'an ru lee paab'aal. A'an li ru li qapaab'aal. Li xkiwank li ki'uxman chiru li q'oqyink ewer. A'b'anan b'antiox eere li jo'nimal jo'ch'inal li xeb'aanu. Arin malaj laa'o ink'a' tooruhanq xq'ajkamunkil eere chi qanawaq naq Wi tqab'aanu li us arin sa' xb'een ruuchich'och', sa' jun kutan tqataw xq'ajkamunkil. Li tz'aqal na'leb'. Li tz'aqal kristiaanil yu'am nak'ehok chi wank sa' junajil rik'in li Yos. Jo'kan b'i'an, li tz'aqal kristiaanil yu'am nak'ehok chi wank sa' junajil rik'in li Yos, jo' ajwi' rik'ineb' li qas qiitz'in. Sa' xk'ab'a' a'an nokooruhank xyu'aminkil li sumwank sumkomonil. A'an a'in li yoo chixjultikankil chiqu li qatzolb'al anajwan sa' Sa' q'oqyink a'in, naq li qatz'aqal kristiaanil yu'am, naq xkub'e chaq li qaha' malaj naq xqamaatani chaq li sacramento jo' xixye li qakomon de ewer, ewer kab'ejer tink'oxla, ewer b'eyal, ka'kab'ejer, xe'aatinak chirix li sacramento. B'ar naqamaatani chaq li qakristiaanil yu'am a'an naq nakub'e chaq li qaha'. Pero a'b'anan li Jesus ajwi' xk'ut chaq chiqu, a'an xtehok chaq li b'e re naq toowanq sa' junajil sa' komonil. Li tenq'ank a'an ruuchinihom li sumkomonil ut xyo'leb'aal li santil oxichal. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej nab'aanuman chixjunil a'in li b'arwan yooko chixyeeb'al. Relik chi yaal ninye eere, li jo'nimal jo'ch'inal xe'b'aanu chaq reheb' lin kok' iitz'in, a'in q'axal kok'eb', We laa'in nekeb'aanu. A'an a'in li b'arwan li yooko xb'aanunkil, li yookex xb'aanunkil sa' kutan li wanko. Ut ink'a' jo' xinye naq ink'a' xninqal ru k'a'aq re ru, ink'a' xqak'am chi koyb'een, pero ab'anan li kach'in jwal loq' chiru naq tqab'aanu naq chatak'a tqab'aanu. Ab'anan maqakanab' xb'aanunkil. Maqakanab' xb'aanunkil. Junelik b'an chi qab'aanuhaq re naq li Dios torosob'tesi. Re naq li Dios tixk'ut chiqu naab'al li tqab'aanu arin sa' xb'een ruuchich'och' a'in. Relik chi yaal ninye eere chan li nimal jo'ch'inal xeb'aanu reheb' linkok' iitz'in ab'an q'axal kok'eb', we laa'in nekeb'aanu. A'an a'in li xqab'aanu, li xeb'aanu, nim chi loq'. Jo'kan naq a'an a'in li wiib' oxib' nawaj xyeeb'al malaj xwotzb'al eerik'in mare raj naq naab'al, ab'anan li xk'ut chiqu li Santil Musiq'ej a'an xooru xwotzb'al eerik'in. Ut ka'ajwi' nihonal, b'antiox xineerab'i. Naq xsaych'ool li qamisionero Juan Carlos ut anaqwan tqak'ul xkomon li k'anjel rik'in li qamisionera Jana Olga, junaq xsaych'ool li qamisionera yo chaq chi nume'k sa' li qayanq rik'in xkomon li loq'laj k'anjel, li loq'laj na'leb' li tqatzol chiru li loq'laj q'oqyin ayne xwas wiitz'in. Ut li xjonal chi jo'ka'in. Ma toj sa leech'ool chejunilex. Sa li qach'ool, qak'e junaq sa' li quq' cho'q re li Dios Yuwa'b'ej. Kixtaqla cha li xjunaj chi alal li qawa' Jesucristo chixkuyb'al chixsachb'al li qamaak. Jo'kan naq moko laa'o ta chik li poyanam. K'emaq xsahil eech'ool cherib'il eerib' li nach' wan chak'atq naq laa'at kristiaanil yu'am. Kristiaanil yu'am ut laa'at kristiaanil musiq'anb'il. Sahil ch'oolejil cho'q eere laa'ex li toj sa leech'ool. Sa li qach'ool chi tzolok xb'aan naq li k'anjel li yook xb'aanunkil moko re ta li winq. Jo'kan naq tootzoloq rik'in li aatin naxye li Santil Eucaristiiy a'an li sakrament re li sumtenq'aj ib'. Qayehaq sa' komonil. Li Santil Eucaristiiy a'an li sakrament re li sumtenq'aj ib'. Ma nakootenq'ank? Jo'q'e xootenq'ank? Xqab'aanu b'antioxeb' re li qaministro, li qacompromiso social xe'xb'aanu li k'anjel a'in. Nasaho' qach'ool, neke'saho'k ajwi' xch'ool jarub'eb' li xe'k'uluk uxta jun b'itzil, ab'anan xqaye ajwi' reheb' naq a'an a'in li xsahileb' xch'ool li xtenamit li qawa' Dios eerik'in chanweb' re li qacheekelal, chanweb' re li wankeb' sa' li rahilal, sa' li junaatal. Ma wank junaq sahil ch'oolejil cho'q reheb' li qakomon li wankeb' sa' li xjunkab'al. Li yookex chaq chi ilok sahil ch'oolejil cho'q eere, yooko chi tzolok chirix li Santil Eucaristiiy a'an li sakrament re li sumtenq'aj ib'. Ani xb'aanunk re, a'an li Dios Yuwa'b'ej kixtaqla cha li qawa' Jesus ut li qawa' Jesus kixq'axtesi rib' rik'in li xjunxaqalil chi anchal li xch'ool. Ab'an li Jesus xye ajwi' naq xinchalk, moko xinchalk ta chixsachb'al chixjunil li xchaq'rab' laj Moisés, xinchalk b'an re naq twanq xb'aanunkil chan. Li Jesus moko xye ta naq ink'a' nawaj chi anchal b'an li xch'ool kixq'axtesi rib' sa' li Jueves Santo. Li Ewkaristiiy naxb'aanu li sumtenq'ank moko a' yaal ta re xjultikankil, re b'an xk'anjelankil li xchamal ruxtaan li Jesukriist cho'q re li xtenamit. Wan ajwi' li raatin li Qaawa' sa' Mateo 25, 40, 45, aran naxye naq naxk'ut chiqu chanru naq wanqo sa' li komonil laa'o li kristiaan. Wan naq naqak'ul li sachk, sahil ch'oolejil cho'q re li poyanam. Maak'a' poyanam arin, kub'enaq qaha', qak'ulum Santil Musiq'ej, sumsuuko, tz'aqal tz'aqal li xyi a'an naq kub'enaq qaha'. Ab'an ch'ina'us naq xkub'e qaha', xootiqib'aak rik'in junaq saqil aq'ej, ab'anan wan naq sa' li qaninqal nakoo'ok ajwi' chi xtz'eqb'al xloq'al li kutan saqen. Jo'kan naq xye, Wan jun li qachaq'rab'inkil jo' kristiaan aj paab'anel Katolika, a'an naq xtiklaak chaq li rab'inkil a'in sa' li kutan miércoles, naq laa'o li kristiaan wan sa' qach'ool naq laa'o ralal xk'ajol Qawa' Dios, q'ela took'ulunq sa' li iglesia. Maji'aq xtiklaak li xninq'enkil li qapaab'aal. Wi ak xtiklaak xninq'enkil li qapaab'aal, mare yooko chi k'ulunk sa' lajeeb' oor malaj sa' meer li junlaju, maak'a' chik aj e. Maak'a' chik aj e. Chan kiruho naq xoo'elk chaq sa' li qochoch, mare wank qach'a'ajkilal, mare wank xrahil qach'ool, a'ano naq xoosuq'i. Tzora laa'o raj kristiaan. Yal laa'o chik arin naqatz'eq li qaloq'al. Naraj naq naxtik chiqu b'i', ex na'b'ej, ex yuwa'b'ej, ex alal k'ajolb'ej, naq tiklaaq li xninq'ehinkil li qapaab'aal ak wanqo. Wi ak yoo laj maaki naq xatk'ulun, wi wan li xninq'ehinkil li xjunxaqalil li Qawa' Jesus, a'an li qachaq'rab'inkil. Yab'a wan naq neke'xch'a'ajko', hoon ta neke'xch'a'ajko' kihoon, yab'an po'qex ajwi' yaka'aj chi jun kutan wulaj. Laa'o, li ministro ut li monaguillos, a'an aj e naq wankeb' a'an. Naq xink'e li loq'oniik sa' li kutan miércoles, yookin chixpatz'b'aleb' re ma ma xk'ulub'. A'an lix tzolb'aleb'. Wi jun ak xtikla li xninq'ehinkil li xjunxaqalil li Qawa' Jesus naq tk'ulunq, moko tqak'e ta chi li Jesus re. Jo'kan naq xinye, aana'jil naq tatsuq'iiq. Mas chik naq laa'o mare nakoohob'ok, mare nakootz'eqtaanank, ma yal mare ta ut naqab'aanu, nakootik'ti'ik, nakoohob'ok, ab'an jwal us naq wi xqeek'a naq xoohob'ok chaq, ink'a' tqak'ul li Qawa' Jesus. A'an tz'aqal li xyaalalil li Ewkaristiiy a'in, moko yal naqayoob' ta, naxb'aanu tz'aqal. Ani nab'aanun re? A'an li Qawa' Jesus. Jo'kan naq xye naq k'aru us teeb'aanu reheb' li jwal kok'eb' a'in, we nekeb'aanu. Junaq laj k'anjel, junaq li tzolom taql, nakahob', nakatz'eqtaana, ani yookat chi xtz'eqtaanankil, a'an li Qaawa'. Li Ewkaristiiy naxloch xkutanob'resinkil li sumtenq'aj ib' ut narochb'eeniheb' li tenamit wankeb' sa' rajb'al ru. Ab'i, naxloch jun kutan saqen sa' linch'ool, Sa' laach'ool laa'at, sa' laayu'am laa'at, laa'at li nakak'ul xjunxaqalil qawa' Jesús, wanq sa' aach'ool roxloq'inkil li Jesús, roxloq'inkil aawas aawiitz'in, ut naq xak'ul li qawa' Jesús, eek'a chi us naq xak'ul li qawa' Jesús. Yab'anyox re a'an. Xulak sa' laach'ool. Xulak aawik'in. K'am sa' laawochoch, k'am sa' k'ayil, Jesús naq xat-el arin, Jesúsaq sa' laawochoch. A'an li naxye arin. Qab'ihaq ut li raatin li qawa' Dios wank sa' li San Marcos re naq ch'olaaq chiqu k'a'ru pe' naxb'aanu qe li Jesús. Li chaab'il esil tz'iib'anb'il xb'aan San Marcos naxye chi jo'ka'in. Kixye ajwi' reheb', Maak'ameb' tab'i' ma nak'ame'k tab'i' chaq junaq saqenk re xk'eeb'al rub'el li uk'al malaj ut rub'el li chakach? Ma ink'a' tab'i' re taak'eemanq sa' xna'aj xb'aan naq maak'a' wank chi muqmu chi ink'a' ta taanawmanq? Ut maak'a' xk'ulmank chi muqmu chi ink'a' ta taa'elq chi kutankil. Ani wank xik re ab'ink, chi'ab'inq. Jo'kan naq laa'at li saaj winq, mare ak xatnimank naq nakaweek'a, kub'enaq chaq aaha', aak'ulum Santil Musiq'ej, xnaq sa' aach'ool, xat-ok chi xitb'ak, xat-ok chi xuxb'ak li ixq, ut laa'at li saaj ixq, xatnimank naq xaweek'a, xat-ok chi xsumenkil junaq li winq ut toj nakatchalk wi' chik chi xk'ulb'al li xjunxaqalil li qawa' Jesús, jo'kan naq xye naq maak'a' taab'aanumanq chi muqmu chi ink'a' ta taa'elq chi kutankil. Li Ewkaristiiy naxch'oolani sumtenq'aj ib' ut naxk'iiresi li yu'am kristiaan xb'aan naq li Jesús a'an li choxahil wa, a'an tzekemq, a'an xtzekemq li qaam, wi maak'a' xtzekemq xjunxaqalil li winq li ixq, taalajq xyu'am wi ink'a' taatzekanq. Li xjunxaqalil li qawa' Jesús maak'a'aq qayu'am rik'in. Ab'i, naxjuntaq'eeta rik'in jun li winq arin sa' ruuchich'och', truuq raj naq yooqo xb'aanunkil sa' muqmu, maajun na'ilok aawe, maajun nanawok aawe, ab'an li Qaawa' naxnaw k'aru yookat b'aanunkil. Naxnaw li Qaawa'. Jo'kan naqaxye, junaq raj li winq ink'a' raj twa'aq chiru wi oxib'aq kutan, k'aru tk'ul? Moko tkuy ta. A' wachik naq yal jun oor, yal wiib' oor xiikil naq naqasaple qib' b'an qatz'okajik, yal a'an li qawa. Yal a'an li qawa arin. Ma toja' ta chik li aamej? Yab'a yookat k'oxlankil anaqwan, yal xinril, yal xinrab'i. Ink'a'. A'an li tema re li q'oqyin a'in naq aajel ru tootzekanq rik'in li xjunxaqalil li qawa' Jesús, ab'an chiqeek'aq. Wi xoopaalto' li ewer, li kab'ejer, maji' wan. Maji' wa tink'ul li xjunxaqalil li qawa' Jesús. Wan arini, matzekank re junelik yu'am yookin naq toj yookin chaq chi hob'ok, toj yookin chaq chi kalaak, toj yookin chaq chi majewank, chi tz'eqtaanank, k'aru nekeye? Ma qayehaq, toja' ewer, xinhob'ok chaq, xinkalaak chaq, tink'ul li xjunxaqalil li qawa' Jesús, ma tzekank re li junelik yu'am yookin o malaj tzekank re li tojb'amaak? Re li tojb'amaak. Jo'kan naq xiwxiw xk'ulb'al li Qawa' Jesus. Xiwxiw ajwi' cho'q re laj jek'onel naq naxk'e li xjunxaqalil li Qawa' Jesus re li winq, re li ixq, re li saaj. Li naxk'ul xjunxaqalil Qawa' Jesus chi ink'a' nareek'a rib'. Li Ewkaristiiy nakooxtzol sa' li sumtenq'aj ib' xb'aan naq a'an nokooxkawresi re xtawb'al ru xk'anjelankil li rahok sa' musiq'ej. Corintios 11, 27, 28, 29. Te laasantil hu malaj tz'iib'a sa' laawuq' re naq tatwulaq sa' ochoch tuxaawil li raatin li Qawa' Dios. Qab'ihaq li raatin li Qawa' Dios naxye chi kama'in. Chireek'ahaq b'i' rib' li junjunq toja' naq tixtzeka li wa a'in ut taaruk' xsa' li sek'. Xb'aan naq ani nawa'ak na'uk'ak chi ink'a' naxk'e xloq'al li xtz'ejwal li Qaawa', nawa'ak ut na'uk'ak cho'q re li tojb'amaak. Ma yal laa'in xinyehok re? Ink'a'. Jo'kan naq sa' li ch'oolejil cho'q eere xtenamit li Qawa' Dios, malaj laa'ex ajwi' li wankex chaq chi najt, li yookex chaq chi qilb'al, chek'e xloq'al li qaJesus. Li qaJesus a'an li qaRey, a'an li qaKolonel, a'an li Rey de Reyes, ma'ani chi junaq, chiqanaw xk'eeb'al xloq'al. Jo'kan naq naxye, li Santil Ewkaristiiy naxninq'ehi li sumtenq'aj ib', a'an naraj naxye nimla b'antioxink nakooxtaqla xtawb'al ut xk'anjelankil li rahok re naq chiwanq junelik li sahil ch'oolejil sa' li k'ehok chiru li k'uluk. Chaqehaq ajwi' ex was wiitz'in, wi laa'o toj nokoosach, nakoohob'ok, nokootz'eqtaanank, nakoomayejak raj b'i'an, naqamayeja raj li qayu'am, yooko raj chi k'anjelak, yooko sa' li b'ichank, yooko sa' li wajb'ak, yooko sa' li ch'olob'ank, maak'a' aj eechan. Jo'kan naq xaqliqo sa' komonil, qak'ulaq li chaab'il esilal San Juan 6:56, ab'an qab'ichaq li Aleluya. Li xchaab'il esil li Qaawa' Jesus tz'iib'anb'il xb'aan San Juan naxye chi jo'ka'in. Ani natzekank re lintz'ejwal ut naruk' linkik'el, nakanaak wik'in ut laa'in rik'in. Jo'kan naq li yo'yookil Yuwa'b'ej kitaqlank chaq we ut laa'in yo'yookin sa' xk'ab'a' li Yuwa'b'ej, jo'kan ajwi' li taatzekanq we, yo'yooq sa' ink'ab'a'. A'an a'in li wa kikub'eek chaq sa' choxa, moko jo' ta li ke'xwa' leena' leeyuwa' ut ke'kamk. Li taawa'oq re li wa a'in yo'yooq chi junelik. Raatin li Qaawa'. Tooxaqliiq sa' komonil, taqatijini li qapaab'aal chi b'ichanb'il ut te'xk'am qab'e rik'in rik'in li k'anjeleb'aal eb' li qakomon. Naq yooqo chaq chixkawresinkil li qamayej, li tqak'e sa' lix artal li Qaawa' Dios, yooqo chi b'ichank rik'in li b'ich li naxye chi jo'ka'in. Rik'in naq yooqo chixkawresinkil li qamayej, li taqaq'axtesi sa' xartal li Qaawa' Dios, b'ichanqo rik'in li b'ich Perel 68, we'rin qasajilal qayu'am chak'e chaku. Thank you. Chiru li jonal a'in nawulak ajwi' li jonal naq tootijoq chiru li Qaawa'. B'ar wi' naq a'an xqamatani wi' chik li jonal a'in chi maak'a' xqil. Jo' naq laa'o li misioneros wanko wiib' xkak'al, qab'antioxiiq ajwi' li qachu'am. Ab'anan jo' xye li najolomin chaq li ch'uut a'an de San Antonio 1, wan jun sumal li ralal xk'ajol li Qawa Dios, Qawa Alfredo Che Acte, qana' Carlota Kaat Pop. Naqatz'aama cheru laa'ex laj eechal kab'l naq xye li raatin naq taaq'axonq chaq sa' li rochoch li Qawa Dios jo' Iglesia Católica. Ma wan junaq xsahil xch'ool Qawa Alfredo ut qana' Carlota rochb'eeneb' li ralal li xk'ajol. Li naqatz'aama raj cheru laa'ex Qawa Ministro re laj eechal ochoch away malaq li tzolom taq malaq li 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 Qawa xb'eenil tootijoq chirixeb' raj xyu'am ut texnume'q raj chaq. Qawa Alfredo Che Acte ut qana' Carlota chatnume'q chaq sa' li x'artal li Qawa Dios ut tootijoq chirix la yu'am. Ut laa'o li misioneros wanko jo' jun testigo chirixeb' a'amej a'in. A'an li tqab'aanu chiru li jonal a'in. Rub'elaj naq tootijoq chanchal li qach'ool li xwas wiitz'in. Jo'kan naq li xjonal naqakanab' Qawa Julio re xk'amb'al li loq'laj tijok sa' xb'een li loq'laj amej a'in. Ut tootijoq ut wankeb' aran ink'oxla. Wankeb' aran li amej, yookeb' chaq chi nume'k. Junaq xsahil ch'ool sa' komonil, k'atab'an naqak'ul li eechal kab' pe maak'a' ink'a' nasrab'al li qach'ool b'an, yalaq utan k'emaq junaq xsahil ch'ool li komon, wankeb' chaq, yookeb' chaq chi nume'k sa' li x'artal li Qawa Dios, jo' tz'aqal xe'xye naq li raatin naq tooq'axonq, tooxik, too'okenq chik anaqwan. A'an li xsahilal li qach'ool chiru li jonal a'in. Jo'kan naq laa'o laa'ex laj eechal ochoch naru nekexnume' aran ut tootijoq sa' xb'een li amej ut laa'o li misioneros tootijoq sa' xb'eeneb' li amej away, li xjonal li qakomon. Chiqab'antioxihaq chiru li Qawa Dios li xk'anjel yo chi xb'aanunkil chiru li jun xamaan. Naqak'e reetal li xwankilal li xloq'al li Qaawa' yo chi k'utunk, yooko rilb'al sa' raameb' li ralal xk'ajol li Qawa Dios li b'eelomej li ixqilb'ej. Chi jo'ka'in taqakusi qib', taqab'antioxi ut taqatz'aama ajwi' re li Qaawa' li qayu'am chiru li junelik yu'am jo' ninqal jo' nimal tana xqasume chiru li Qaawa'. Chi jo'ka'in taqakusi qib' chiru li Qaawa'. Atin santil Yuwa'. B'antiox aawe atin Yuwa'. B'antiox laawankilal. B'antiox laawa'jihom. Sa' li qab'een atin santil Yuwa'. Way at Qaawa' laaloq'al laakusilal laakusasihom atin Yuwa'. Way ko laa'o li misioneros kuxkak'al akwa'. Toko xb'aanunkil laak'anjel atin santil Yuwa'. Jo' naq xasik chiquqa'. B'antiox akwa' laatenamit laawalal laak'ajol li qacentro chelaq. Tokat runaninkileb' laawalal laak'ajol atin santil Yuwa'. Aak'ulub' naq toakulani atin Yuwa'. Qanaq laal li qana' li qayuwa'. Tokat chiqatawb'al rik'in xsahil li qach'ool. Rik'in xrahil li qach'ool. Maraj rik'in naq xoosach chakwat Qaawa'. B'antiox aawe Qaawa'. Wayk'e laawalal laak'ajol. Yookeb' wi' chi chik'ulunk. Yookeb' wi' chi chalk. Sa' li na'ajej a'in akwa'. Xe'xk'e reetal akwa' naq a'an a'in xb'e ru. Li paab'aal Iglesia Católica akwa'. Yaal ajwi' akwa'. A'an a'in xb'een li paab'aal xak'ojo' Qaawa' Jesus. B'antiox b'an aawe laawalal laak'ajol. Xe'sutq'i chaq akwa' li xe'sach chakwat Qaawa'. A'an li yookat xsik'b'al akwa'. Li xsach chawu sa' li xpaab'aal. Yookat xsarisinkil. Yookat chaq xxokb'al. Nakawaj akwa' naq maajun sach chawu. Jo' xaye Qaawa' Jesus. Laa'in xinq'axoki'u chankat. Xink'ojla sa' xk'orqb'al linyuwa' chankat. Li ani taachalq wik'in tinxtaaqe. Tink'e chi k'ojlaak sa' link'ojleb'aal xwichik laa'in chankat at Qaawa'. Jun sumal laakawlal laak'ajol weekeb' atin Dios atin Yuwa' li aamej weekeb' Qaawa'. Yookeb' wi' chi chik'ulunk akwa'. Chakuyeb' li xmaak akwa'. Mare xe'xsach li xpaab'aaleb' akwa'. Ab'an laat Qaawa' ma'ani xik' nakawil. Jun raab'al nakab'aan akwa'. Jo' naq li alal sachenaq xak'ul wi' chik at Qaawa' jo'kan ajwi' laawalal laak'ajol atin Yuwa'. Nasaho sa' li qach'ool laalaj k'anjel. Neke'saho wi' xch'ooleb' li qa-Iglesia Católica ren chelaq akwa'. Li qaministro qab'enel, li qachinam, li qawaqb'anel, li qab'ichinel chixjunil akwa'. A'in nak'utun laaloq'al laawankilal atin Dios, atin atin Yuwa' naq echet re li qayu'am. Chiru li junq li junal li kutan akwa'. B'antiox atin Dios, b'antiox Qaawa'. B'antiox xsahil li qach'ool akwa'. Laa'at xatb'aanu li wankilal li loq'al akwa'. Ink'a' laa'o. Xatooni b'an li qoq li quq akwa' chixb'aanunkil laak'anjel. Dios Qaawa'. Nim laaloq'al, nim laawankilal at Qaawa' Dios. Dios Qaawa'. Ani nab'aanu laakusilal Qaawa' ka'ajwi' laa'at nakatb'aanu li wankilal li loq'al. Xjunil li kutan li honal akwa'. B'antiox atin Dios atin Yuwa'. B'antiox ajwi' li kawilal li najwa' xinb'aanu laak'anjel. Jun chik li wanal laj Qaawa' yooqin ajwi' chib'aanunkil laak'anjel chi sa sa' linch'ool. Wech'enel li wich misionero li wich kak'alo.